Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahillazi hadana wa rahamana bi ni'matil imani wal islam. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammadin sahibil syari'ati wal ahkam, wa ala alihi wa sahbihi zawil ulumi wal hikam. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Bismillahirrahmanirrahim. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah liman kana yarjullaha wal yaumal akhir wa dzakarallaha katsira. Wa qala ta'ala, ya ayyuhalladzina amanu udkhulu fis silmi kaffah wa la tattabi'u khutuwatisy syaitan innahu lakum aduwwum mubin. Wa qala ta'ala, wa'tasimu bihablillahi jami'a wa la tafarraqu. Wa qala ta'ala, iza jaa nasrullahi wal fath, wa ra'aitan nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja. Wa qala ta'ala, ara'aital ladzi yukazzibu biddin, fadzalikal ladzi yadu'ul yatim, wa la yahuddu ala ta'amil miskin, fawailul lil musallin. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, bil ilmi hayatul Islam, wa bil jahli mawatul Islam. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, hubbud dunya ra'sul khabisah. Allahumma rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma zidna ilman nafi'an wa fahman wa alhiqna bis salihin. Allahumma inna na'udzubika min ilmin la yanfa', wa amalin la yurfa', wa du'ain la yusma', wa qalbin la yakhsha', wa nafsin la tasyba', wa 'ainin la tadma'. Bi rahmatika ya arhamar rahimin. Nyang ulôn tuan hormati mandum para gurée-gurée, pimpinan pesantren, pimpinan balai pengajian, pimpinan majelis taklim nyang na di gampông nyang sangat mulia nyoe. Nyang ulôn tuan hormati Teungku Keuchik, Teungku Imum, para perangkat gampông, segenap para dusun, Teungku Imum dan Sekdes nyang ka ikot neubri dukungan dan telah bekerja keras neupasang pikiran demi tercapainya cita-cita geutanyoe bersama. Nyang ulôn tuan muliakan dan terima kasih yang tak terhingga kepada adik-adik, rekan-rekan, abang-abang, para pemuda semuanya, di mana nibak malam nyoe nampak di hadapan mata geutanyoe secara zahiriah, tetapi meunyoe ukuran batin, ukuran nyang na dalam até, nyoe hana pikiran nyang jeuet tanyoe seumiki, peue nyang na, nyang tersembunyi di dalam jiwa masing-masing geutanyoe manusia. Tetapi nibak malam nyoe kasat mata geutanyoe bisa melihat seberapa gigihnya, seberapa kuatnya persatuan dan kesatuan serta saling memahami antara aneuk muda dengan ureuëng tuha juga masyarakat nyang na di daerah geutanyoe nyoe, khususnya masyarakat gampông Meunasah Blang, gampông Meunasah Blang Krueng Seumideuen, nyang nibak malam nyoe droeneuh nyang muda-muda Lôn, lôn kalon nyata dan ureuëng droen juga neukeurjakan secara nyata. Akhirnya, kita berhasil dengan izin Allah, dengan cita-cita luhur, dengan cita-cita mulia. Malam nyoe tapeudong aneuk yatim piatu dan tapeudong para fakir miskin di hadapan geutanyoe bersama, tasantuni bersama. Kegiatan nyang lagée nyoe meunyoe hana kompak, hana galak, hana tapaksakan, tidak ada kebiasaan, akhirnya geutanyoe hana menjiwai dengan permasalahan. Tetapi, beuneuteupeue lé ureuëng droen, buet nyang geutanyoe peubuet nyoe sigohlom tajak buet, na tulak tarék. Tulak tarék nyan adalah kebahagiaan dalam berorganisasi. Ladum peugah nyoe, ladum peugah kheun, ladum peugah meunoe, ladum peugah meudéh. Tetapi kenyataan nibak malam nyoe, hasil daripada dawa-dawa kecil antara panitia, antara para pendukung acara nyoe, bak malam nyoe dituntaskan dengan salawat kepada Nabi Muhammad. Bunoe uroe tatuntaskan, artinya kita tidak ada lagi masalah. Selesailah sudah apa yang sedang, apa yang ka lheueh geutanyoe bicarakan padum-padum buleuen nyang ka u likot, sudah selesai. Maka rupa-rupanya selesai semua permasalahan di saat geutanyoe tatém pelajari hakikat daripada tujuan di dalam mencari kehidupan. Dari bunoe di bak simpang jih, tamong keunoe gampông, lôn kalon keukompakan. Gohlom trok lôn keunoe teumpat, lôn peugah bak rombongan, lihat, malam hari ini kembali kita diperlihatkan kekuatan besar nyang na inoe di Pidie, khususnya pada pergerakan perayaan Maulidan Nabi Muhammad. Gohlom na dua nyang ka takalon keucuali di Pidie. Meunyoe nyoe ka lôn patéh, teuma bak peupunoh meulasah Maghrib nyoe gohlom na pat tapeucaya. Karena gohlom deuh. Tetapi meunyoe bak peugét maulid, bak pakat that payong, nyoe tanyoe ikeue. Ho nyang taeu. Memang mulainya daripada perkara kecil. Meunyoe nyoe ék tapeugét, nyang laén leubeh. Intinya, malam nyoe nyang ka neupeubuet, wahai para pemuda, nyang ka tameudawa lhée uroe, dua uroe nyang ka u likot, artinya na sentimen kadang bak tacok kesimpulan, hilangkan itu semuanya, maafkan segala kekurangan sama siapa saja, akui kemuliaan nyang na bak ureuëng laén siapa pun mereka, dan selanjutnya, ikhlaslah geutanyoe malam nyoe tapeumulia Rasulullah. Insya Allah, meunyoe nyoe tujuan, selepas daripada acara nyoe akan lumah hal nyang laén ikeue mata geutanyoe, di dalam kehidupan geutanyoe, di dalam gampông geutanyoe. Neupatéh ngon han neupatéh, neupeunyoe ngon han neupeunyoe. Memang syedara meutuwah, uroe nyoe ka na narit, bahkan ka treb daripada masyarakat geutanyoe sendiri. Peue teuma narit nyang teubiet? Peue arti tapeuduek dakwah meuriah cukup raya? Abéh péng jutaan rupiah, bahkan puluhan. Tetapi kenyataan, watée takalon selesai dakwah, kadang-kadang meutamah-tamah masalah nyang na di gampông. Keupeue tajak peuduek dakwah, meunyoe ureuëng beuet hana meutamah? Keupeue tajak peugét ceuramah, meunyoe jamaah hana meutamah ramé? Keupeue tajak peugét pidato uroe-uroe malam, kalau seandainya geutanyoe tak sepaham dengan masalah agama? Nyang na udah uduk bak tapeugét acara, tetapi hasil jauh daripada harapan, jauh daripada kenyataan, hana sebanding dengan lelah keluh kesah nyang geutanyoe lakukan. Nyoe Teungku ka le pendapat nyoe. Maka nibak malam nyoe, kalau boleh saya menjawab sedikit. Dan ini lôn jaweueb nyoe kon keu gob, keu pribadi lôn. Maka sigohlom lôn peugah haba, sikrek dua dalam watée nyang singkat nyoe, pertama sekali permohonan lôn bak ureuëng droeneuh. Bunoe ka lheueh lôn mohon, ramé-ramé geutanyoe tameulakée, nyang bahwa beuikhlas tapeugah ata nyoe. Meunyoe hana ikhlas, berarti yang berbicara bukan hati, yang berbicara lidah, yang mendengar bukan hati, tetapi telinga. Iteubiet lam babah, ideungoe lé punyueng, selesai masalah, perubahan tak akan pernah ada. Tetapi meunyoe nyang peugah até, maka hatilah yang berbicara. Meunyoe até yang berbicara, maka hati juga yang merasakan dan mendengarkan apa yang dibicarakan. Lôn malam nyoe lôn peugah haba ngon droeneuh mak, atawa baten lôn nyang na dalam jiwa lôn. Lôn usahakan, makanya meunyoe sidroe lôn hase karena musoh lôn terlalu banyak. Karena musoh lôn terlalu kuat. Belum diciptakan ini semuanya, musohnya ka lheueh nyata adalah syaitan. Nafsu nyang na lam tuboh lôn dibisik bak lôn macam-macam. Dan le hal-hal yang lain yang akhirnya membawa kepada kecurangan. Akhirnya tidak berfungsinya dakwah, padahal yang tersampaikan asoe Al-Quran, hadis sabda Rasulullah, asar daripada para sahabat, peunutoh daripada para alim ulama, pakon ata nyan uroe nyoe hana lé meuguna dalam kehidupan geutanyoe. Nyoe na persoalan. Na hai. Terkadang-kadang hai nyoe dari gob. Terkadang-kadang hal nyan daripada pribadi geutanyoe. Maka malam nyoe, lôn lakée izin bak ureuëng droeneuh. Neumeudoa mak keu lôn. Neumeudoa aduen keu lôn. Neumeudoa hai gurée-gurée meutuwah nyang na disinoe keu lôn. Peue lôn meudoa biya, neumeudoa peue nyang lôn peugah malam nyoe lôn beuikhlas. Karena kita tidak berlama-lama tinggal di dunia ini. Gohlom teuntée keuseumpatan lagée nyoe, na keuseumpatan kali nyang keudua, apalagi kali nyang keutiga dan selanjut-selanjutnya. Hana mungkin, karena yang pasti di hadapan geutanyoe akan dipertemukan dengan kematian, sebagaimana sabda Rasulullah, sebagaimana nyang ka lheueh neupeugah lé Allah, neupeugah lé Rasulullah, mati itu kepastian. Mati itu adalah sesuatu yang akan memotongkan, yang akan menghapuskan semua cita-cita. Dan Allah juga telah berfirman, "Ainama takunu, ay yudrikumul mauta walau fi burujim musayyadah." Hana pat plueng daripada mati, boleh terjadi kapan saja. Allah Ta'ala neusampaikan bak geutanyoe, "Qul innal mautal ladzi tufirruna minhu fa innahu mulaqikum." Hana peue kajak cita-cita, hai manusia, reuncana gata taneuk plueng daripada keuputosan Lôn, nyang artinya adalah keumatian. Beurangkaho kajak, beurangkapat kaduek, beurangkaduek jiôh kajak. Maka ketahuilah, fa innahu mulaqikum. Nyang namanya maté kon kah meurumpok ngon maté, maté nyang preh kah. Maka lôn ateueh nama pribadi adalah manusia. Lôn nyoe makhluk, saya ini hamba Allah. Lôn nyoe adalah umat Nabi Muhammad. Rasulullah telah membawa berita yang sebenarnya. Dan berita itulah yang dikatakan dengan iman, keputusan itulah yang dikatakan dengan Islam. Maka 'oh watée teusampaikan peukara Maulid, nyoe kon khutubah Jumat, nan mantong Maulid Nabi Muhammad. Artinya kita ingin membicarakan sejelas-jelasnya. Seubeurapa keumampuan nyang na bak geutanyoe. Taneuk peugah trang that, meunyoe hana trang ureuëng deungoe teutap han trang. Nyoe malam nyoe, tamohon bak Allah, lôn malam nyoe doktor nyang neuundang lé ureuëng droeneuh untuk neuyue ubat ureuëng gampông nyoe. Lôn malam nyoe adalah doktor spesialis nyang neuundang lé ureuëng droeneuh untuk lôn ci ronsen, lôn ci pareksa apa sebenarnya yang sedang geutanyoe derita. Akhirnya, agama Allah nyang na bak tuboh tanyoe sakét makét hingga ngon malam nyoe gohlom sempurna meurumpok ubat. Nyoe adalah hal nyang peureulée geutanyoe teupeue. Nyoe malam nyoe tameuubat. Maka peusan Allah Taala keupada Nabi Isa, peusan Allah Taala keupada Nabi Daud, peusan Allah Taala keupada Nabi Musa, peusan Allah Taala keupada rasul-rasul nyang laén deungon peusan nyang sama, cuman bahasanya yang berbeda. Kenapa berbeda? Karena manusia yang tinggal di dunia tidak sama bahasa, tidak sama tempat tinggal, lain tempat, lain bahasa. Bahasa nyang na bak Allah cuman saboh, kalam Allah tidak pernah berbeda. Yang berbeda adalah hamba-hambanya Allah. Maka Allah Taala geupeugah bak Nabi Isa, "Wahai Isa, id nafsaka." Nasehati dulu dirimu sebelum kamu menasehati orang lain. Nyan bék lalée neumak, bék neupeugah haba, teungoh lôn peugah haba, bék neupeugah haba, treuk nyan teukeudi droeneuh peugah haba, ilôn neupeugah haba, raya lôn musoh lôn, raya neumusoh droeneuh. Bék neulawan-lawan lôn malam nyoe, sabab nyan neulawan lôn han meunang droeneuh. Ilôn lôn peugah haba ngon mi. Di sampéng lôn, loudspeaker beubi raya. Teutap rayeuk su lôn. Meunyoe na reuncana nyang neuneuk musyawarah ataupun na peue neuneuk peugah, neusé u sampéng. Bék tajak musyawarah, pajan tajak u blang, pajan tamumpoe. Pajan tajak piléh aneuk mulia. Malam nyoe bék inan lé siat. Meunyoe kira-kira meukarat na peue hai neuneuk peugah, na izin bak lôn. Lôn hana lôn deuet-deuet ureuëng, hana lôn peugah-peugah, hana kuat tanyong pih ho neujak nyan han tanyong. Sabab kon nyan buet ku ilôn malam nyoe. Tugaih lôn malam nyoe kon jak tanyong-tanyong droeneuh ho neujak. Dan idroeneuh pih tanyong-tanyong lôn, lôn ho kujak. Ka treuk ho kujak, kujak keudroe pun. Ha. Sabab nyoe malam nyoe geutanyoe nyang ka teuntée jak keunoe dub-dub nyang pakat até teuh. Dub-dub nyang pakat droeneuh, kon pakat lôn, kon pakat droeneuh, pakat pribadi. Maka nyan ata nyan hana payah tapeujeulaih lé. Neupeugah lé Allah Taala bak Nabi Isa, "Hai Isa, sigohlom kapeugah keu gob, kapeugah keudroe keuh ilée. Sigohlom kapeuubat gob, kapeuubat droe keuh ilée. Bék lagée ureuëng meukat ubat bak kaki limong. Bék lagée ureuëng meukat ubat lam gampông. Geumeukat ubat kurab, i gobnyan nyang hana itimoh kurab bak igoe geuh." Beubeuna kurab bak muka geuh, nyan hana tapeunteng. Dah hana peugah-peugah, nyoe ilôn kurab usawa, dak kuboh ubat han puléh, han ibloe lé ureuëng. Han puléh. Maka malam nyoe lôn sigohlom lôn bri ubat keu droeneuh, lôn uet keu droe ilée. Maka 'oh watée ka lôn uet, han puléh deuh ngon seumata-mata tauet ubat meunyoe hana peurtolongan Allah. Maka ikhtiar, usaha beserta doa itu adalah hal yang tidak bisa dipisahkan. Óh lheueh nyan neupeugah lé Allah Taala bak Nabi Isa, "Hai Isa, ka naseuhat hamba lôn siat, ka sampaikan siat lé droe keu putra nyang lôn yue, daripada haba nyang droe kapeugah nyan ngon ituri lôn. Kon bék ituri kah, kon beuituri kah, beuituri lôn." Meunan cit lôn malam nyoe mah, lôn kon gantoe Nabi Isa, lôn kon gantoe siapa-siapa. Malam nyoe geutanyoe santeuk martabat, santeuk pangkat malam nyoe. Soe geutanyoe? Umat Nabi Muhammad. Cuman beda teumpat malam nyoe, droeneuh i miyueb, lôn di manyang, nyoe kon salah lôn. Salah panitia, jak peuduek lôn manyang. Bék neujak ngieng treb-treb that. Bék na pike brat-brat that. Lagée lahé ju. Kiban hana beda, biya droeneuh duek ateueh kurusi, soe peuduek. Maka payah tatanyong bak panitia lom. Ini adalah kebetulan sahaja. Dan nyoe adalah adat, adab. Daripada ureuëng Islam nyang na dalam agama tanyoe. Peumulia jamé malam nyoe. Karena jareueng lôn jak nang ka jeuet neubi kurusi. Meunyoe kujak malam singoh, payah kumé situek droe ku. Nyang bèk na peugah kon. Teukeudi meunyoe kujak malam singoh kan, peudiyong nyoe hana lé, kurusi nyoe hana lé. Kujak keunoe malam singoh, kutanyong, kurusi lôn duek malam baroe ho, uma ku ka ipuwoe. Mai lôn pat kuduek malam nyoe, pat-pat nyang mungken ju nunggu. Nyoe malam nyoe ka abéh. Acara ka tatutup, panitia ka bubar. Malam nyoe lagèe nyoe karena lôn nyoe, lôn jak treb-treb tiga dan neuundang. Meunan cit meunyoe droeneuh jak keudéh bak lôn, kuundang droeneuh jak bak lôn. Pane mungken lôn yue duek droeneuh luwa. Dan nyan hana peureulèe tabicarakan cit. Taseumiki malam nyoe lumpang-lumpang mantong, karena logika uroe nyoe nyang berbicara. Bèk logika jiwa, bèk logika pikeran, tapi logika agama. Artinya, tacipulôh kaedah nyang geutanyoe mudép, ata nyang tanyoe peubuet na cocok ngon agama, na dalam Al-Quran, na dalam hadis, na dalam aturan, meunyoe na, selesai. Geupeugah lé Allah Taala bak Nabi Isa, "Hai Isa, ka naseuhat hamba Lôn ngon ituri Lôn, ka peugah Lôn nyoe na Ku, Lôn nyoe Tuhan, hana Tuhan keucuali Lôn. Saya yang menciptakan semuanya." Jangan pernah mereka berlagak sombong dalam dunia. Kugulong mandum singoh. Ka peugah siat bak hamba Lôn, bèk dijak peuhina nyang Kupeumulia Lôn. Meunyoe jih dipeuhina ata nyang Lôn peumulia, maka jih dipeuhina Lôn. Meunyoe dipeuhina Lôn, hana Kukeubah meusaboh. Meusidroe hana Kukeubah, mandum Kuculok lam tanoh, geupeugah lé Allah. Tulông peugah siat, bri teupeue nyang bahwa Lôn nyang berhak memberi keputusan. Lagèe nyoe neupeugah lé Allah. Innallaha ala kulli syai'in qadir. Ma qudir yakun wa illam yaqdur lam yakun. Nyan dalam kaedah geutanyoe. Teutapi dalam kaedah bahasa Nabi Isa, geutanyoe nyoe hana tapahami. Teutapi watèe tabaca geutuléh lam kitab lé gurèe-gurèe geutanyoe, ureuëng nyan ureuëng nyang ahli dalam bahasa, bisa mengerti apapun bahasa. Karena na geujak sikula bahasa. Meunyoe teukeudi kajak peugah haba droe keuh, hana ituri Lôn, ituri droe keuh, bèk kapeugah. Hana payah. Peue teuma na faedah awak nyoe ituri kah, bak jaroe droe keuh hai Isa, syeuruga tan, nuraka han. Syeuruga ata Lôn, nuraka ata Lôn. Meunyoe teukeudi kajak peugah ata nyang Lôn yue peugah, ngat ituri droe kah hana ituri Lôn. Allah neujaweueb meunyoe dalam Al-Quran, "Sesungguhnya manusia itu la darra wa la nafa." Makhluk nyan sama, han ék dibi faedah, han ék diilanya. Karena santeun mandum keujadian nyan na bak Allah. Kalau seandainya kamu membicarakan ata nyan ngon ituri gata, wahai Isa, maka ketahuilah, malulah dikau deungon diri Lôn, malée gata, hai Isa, deungon Tuhan gata, yaitu Lôn. Meunyoe teukeudi kapeugah haba ituri droe kah hana ituri Lôn, piôh droe keuh ngat Kukirém ureuëng laén, geupeugah lé Allah. Maka nibak malam nyoe, teukeudi lôn peugah haba malam nyoe, saya mengharapkan pujian, saya mengharapkan puja-puji, jempolan tangan daripada ureuëng droeneuh. Nyoe gampông nyoe, lheueh acara nyoe hana faedah. Lagée thot, nauzubillah, meutamah parah. Lôn malam nyoe lôn peugah ata nyoe ngat leubeh lôn turi Allah. Berarti lôn peugah bak droeneuh nyan sama deungon lôn peugah bak droe lôn. Malam nyoe tamohon bak Allah, seumoga nyang tanyoe peubuet malam nyoe, nyang tanyoe peugah malam nyoe, meutamah tanyoe taturi Allah. Óh watée taturi Allah, tatusoe-soe droe geutanyoe. Kalau kamu telah mengenal Allah, maka kamu akan kenal siapa dirimu. Dan kalau kamu telah mengenal siapa dirimu, kamu tak akan pernah mau berbuat salah di hadapan Allah. Maka oleh karenanya, hana berfaedah kadang. Memang teungku nyoe dakwah dari beurojih-beurojih, na ureuëng teurimong, na hana teurimong. Bak masa-masa Rasul mantong, na ureuëng teurimong, na ureuëng lawan. Keu ureuëng teurimong geukheun beriman, teumpat ureuëng nyan dalam syeuruga. Keu ureuëng nyang teurimong geukheun Islam, keupada ureuëng nyan geukheun deungon geupeuteumpat ureuëng nyan dalam syeuruga. Kepada yang tidak beriman dinamakan dengan kafir ataupun musyrik. Adakala setelah beriman, dia mengingkari apa yang telah dia imani, maka itu dikatakan dengan murtad, tempatnya di neraka. Maka malam nyoe, nyang pertama ilée, pakon lôn pakat santôn aneuk yatim dan meuri na lôn ancam panitia bacut. Peue treuk lôn ancam panitia, kon lôn ancam keu beungéh, lôn peuingat. Artinya lôn bri thée. Lôn meurasa hana leungkap ho nyang lôn jak, meunyo teukeudi hana tem peuleumah aneuk yatim siat bak lôn. Keupeue neujak peuleumah aneuk yatim, Abi ai, kamoe ka na meusantôn-santôn aneuk yatim di gampông. Neubi keumuliaan keu lôn siat. Hana neujok peue laén, hana masalah. Neubri keuseumpatan keu lôn, lôn keuneuk meuhadasya ngon aneuk miet nyoe siat. Paling tidak, saya telah berjabat tangan dengan mereka walaupun sekali. Ya Allah, ya Rasulillah, wahai Nabi Muhammad, wahai kekasih Allah, dari Jeunieb, ya Rasulullah, lôn jak keunoe, lôn mumat jaroe ngon aneuk nyang neukeubah lé droe. Ya Rasulullah, neupeugah bak Allah, lôn jak keunoe malam nyoe, lôn hana kutiek-tiek boh aneuk nyoe. Ya Rasulullah, ka lheueh lôn meurumpok. Ya Allah, ka lheueh lôn meuteumé, ya Allah, ngon aneuk yatim nyang na dalam sekitar nyoe, paling tidak ubé mampu lôn, ya Allah. Ubé nyang na keukuatan bak lôn, ya Allah, nyang ka neupeuizin bak lôn. Teukeudi meunyo hana lôn peubuet, neupeumeu'ah, ya Allah. Paling tidak malam ini saya telah berjabat tangan dengan mereka. Ya Rasulullah, lôn ka lheueh lôn mumat jaroe ngon awak nyoe. Ka lheueh lôn peubuet ata droeneuh yue, neuyue geusuek ulée aneuk yatim, ka lheueh lôn geusuek, ya Rasulullah. Ya Allah, bék lé neuancam lôn nyoe sebagai pengkhianat. Malam nyoe, secara nyata di hadapan masyarakat, lôn pakat, rekan-rekan, ya Rasulullah, nyoe nyang na ikeue nyoe mandum, ya Rasulullah, nyoe umat droeneuh. Kami ini, ya Rasulullah, mencintai dirimu. Ya Rasulullah, kamoe sayang keu droeneuh. Bukti sayang kamoe, uroe nyoe hana kamoe teungoh peubuet peue laén. Kamoe jak lat payong-payong nyoe, ya Rasulullah. Kamoe jak lat macam-macam hiasan nyoe, ya Rasulullah. Ini sebagai buktinya kami ingin bergembira, ya Rasulullah, dengan kehadiranmu. Lahé droeneuh, ya Rasulullah, lahé aturan. Teumasok salah saboh aturan nyang neupeulahé lé Allah meulalui droeneuh. Droeneuh neuyue sayang aneuk yatim. Ubé nyang mampu kamoe peubuet, ya Rasulullah. Umat droeneuh, aneuk-aneuk muda nyang na disinoe. Sebagaimana peusan droeneuh, "Ad-dinu fi yadil fata." Agama ini akan tegak, agama ini akan siap, akan siap daripada segala ancaman dan hantaman. Kalau seandainya para pemuda, para hamba-hamba Allah, makhluk yang Engkau banggakan, ya Rasulullah, mereka bekerja untuk agama Allah. Bak malam nyoe, ya Rasulullah, aneuk muda nyoe umat droeneuh ka dikeurija. Ad-dinu fi yadil fata. Malam nyoe aneuk droeneuh, aneuk-aneuk umat droeneuh, ma aneuk-aneuk droeneuh, ayah aneuk-aneuk droeneuh, teumasok tanyoe mandum. Malam nyoe geutanyoe tapeukong agama, artinya kita keluar daripada pengkhianatan. Ya Allah, bék lé neupuruh kamoe nyoe pengkhianat dalam Islam. Ya Allah, bék lé neupeusalah kamoe. Antara laén malam nyoe kamoe meuteubiet saboh masalah. Paling tidak satu dua masalah. Neupeuistiqamah kamoe, ya Allah, dalam peukara nyang lagée meunoe. Hai adoe meutuwah, nyoe ilée nyang ka deuh bacut. Bék lé kapiôh sampai ngon beurangkajan. Kalau seandainya geutanyoe ingin bergabung, lôn sendiri dari Jeunieb bergabung dengan para pecinta yatim yang ada di Pidie. Teumasok na gurée geutanyoe bunoe dalam. Cuman nan geuhnyan hana that teupahami lé bak lôn. Kareuna ka treb hana lôn hôi nan geuhnyan, meu hana salah lôn sang Teungku Batée. Dan na gurée-gurée tanyoe inoe dalam, di dalam meulasah, artinya ureuëng woe dari dayah Mudi, nyang memang lôn turi, ka dari idéh dayah lôn turi, uroe nyoe di Pidie nyoe ada pergerakan. Ada pergerakan pembela yatim, gabong adoe meutuwah. Yue puruh droe dalam bab nyoe, kareuna ureuëng nyoe gak santôn aneuk yatim tieb Jumat. Meunyo hana salah lôn deungoe beurita hana halangan sapeue, uroe Jumat nyoe keulompok pemuda pecinta yatim di Pidie, uroe Jumat nyoe meunyoe hana halangan sapeue, geupeugah akan geutreun sagoe jih. Na aneuk yatim nyang keuneuk jak saweue, gabong. Padub, kiban cara gabong, gabong lam grup mantong, asai na beurita tabeudôh tajak nyang meureumpok. Tajak ramé-ramé. Ngat susah i kafe nyan bacut. Bèk ipike ka lheueh keu jih. Bèk ipike ka aman daripada kehancuran, hasutan, dengkian nyang na dalam babah awaknyan. Iyue tiep-tiep boh aneuk yatim nyang na bak geutanyoe. Sosial ini mereka bentur-benturkan, akhirnya tidak dapat untuk menunjukkan kekuatan Islam yang sebenarnya. Lôn tanyoe kon keu teukabu, kon keu ria. Lôn tanyong pajan deh neutreun uroe Jumat nyoe. Jadeh, ho treun. Lam sagoe jih lam biya. Reuncana nyang sagoe grong-grong keudeh. Lôn jok, lôn titip. Meunyoe nyang keuwajiban anggota jok seudeukah siminggu 10 ribèe. Nyan péng 10 ribèe nyan, óh watèe uroe Jumat, rumoh aneuk yatim teuh jak. Hai barô akhé saboh rumoh, karena mantong dit teuh. Udub nyang teukumpul, maka cok beulanja nyan, bloe barang-barang kapeue, jak jok keu rumoh aneuk yatim. Meunyoe nyoe tapeubuet, seuleusai masalah. Ara'aital ladzi yukadzibu biddin. Adakah geutanyoe hana taeu sawa-sawa nyang geukira dalam pengkhianat? Adakah kita tidak aman daripada ancaman Allah sebagai pengkhianat? Rasulullah sendiri teukeujot neuh. Watèe jameun neudeungoe neupeutreun wahyu lé Allah, "Ara'aital ladzi yukadzibu biddin." Muhammad, tidak akan pernah berhasil perjuangan itu. Muhammad, Islam itu tak akan sempurna. Artinya Muhammad tidak akan pernah berjalan sesuai dengan target. Lagèe nyang ka tacita-cita lé gata, lagèe amanah lôn han berjalan. Mesti ada, selalu saja ada hantaman, ada hal yang membawa kepada tak sempurnanya perjuangan. Kalau seandainya masih banyak di kalangan gata Muhammad, para pendengki, para yang iri, para pengkhianat yang terbiarkan hidup mereka di dalam Islam, merekalah yang merusak Islam. Awaknyan keuh singoh gata hék berjuang, para sahabat gata ka meuribèe droe syahid, hamba lôn rôh darah bak dipeudong kalimah la ilaha illallah, bak dipeutheun kalimah Muhammadar Rasulullah, karena nyan aturan yang sebenarnya, ngon ata nyan keuh awaknyan akan jiwoe dalam syurga. Tetapi saya, banyak hamba lôn nanti tergoda dengan cara-cara mereka. Muhammad, basmi pengkhianat nyoe. Nyoe pengkhianat nyoe didik balek. Awaknyan memang ka Islam, awaknyan memang ka beriman, tetapi dia itu berkhianat dari dalam, musoh Islam rot dalam. Kafé musoh luwa, meunyoe rot dalam nyoe geukheun deungon pengkhianat. Neutanyong lé Rasulullah karena teugas that neupeugah lé Allah, "Ya Allah, kenalkan padaku siapa pengkhianat itu." Watèe Rasulullah geupeugah Allah ka geupeutreun beurita nyang bahwa di antara geutanyoe na nyang berkhianat, maka Rasulullah geusampaikan pada Abu Bakar. Rasulullah neusampaikan pada Saidina Umar. Rasulullah neusampaikan pada Saidina Utsman. Rasulullah neusampaikan pada Saidina Ali. Rasulullah menyampaikan ini pada para sahabat. Sahabat cuma tertunduk, hana sanggup berbicara, mandum meutikui. Dudoe geutanyong, "Ya Rasulullah, soe teuma pengkhianat nyan?" Neujaweueb lé Jibril bak lôn, neupeugah lé Rasulullah, "Mereka yang berkhianat adalah fazalikal ladzi yadu'ul yatim." Ureuëng Islam kadang-kadang ijak ho nyang tanyoe pakat, tapakat muprang, muprang, talakée harta ijok, teutapi Allah Taala gohlom habéh geuteurimong. Islam nyoe kon lagée muphom tanyoe. Han geukheun Islam nyang sempurna kalau kita belum melakukan apa yang bisa kita lakukan, walaupun itu perkara yang kecil, meunyoe tabiarkan ata nyan, intan nyan pincang Islam geutanyoe. Hana sanggup, hana lom sanggup tajak u haji. Memang hana peue-peue, sabab syarat jak u haji kaya. Hana sanggup tajak umrah, maka hana masalah, karena geutanyoe gohlom kaya. Teutapi untuk bi saboh reugam breueh keu aneuk yatim, untuk jok saboh reugam breueh keupada fakir miskin, kiban cara tapeugah tanyoe hana mampu. Meunyoe tanyoe tabiarkan aneuk-aneuk nyoe, nyoe aneuk manyak-manyak bunoe, mereka tidak terlindungi, hidup mereka tak terjamin, Allah Taala geubri jaminan. Geupeujamin awaknyan bak geutanyoe. Rasulullah geupeugah, "Fazalikal ladzi yad'ul yatim." Aneuk ureuëng Islam nyang yah jih ka syahid, óh watée barô ayah jih ka geuwoe bak Allah. Nyan ureuëng nyang ka syahid nyan na aneuk geuinoe i donya. Nyan aneuk geuh nyan adalah titipan Allah. Allah Taala geuyue jaga aneuk yatim nyoe bak geutanyoe. Geuyue lindungi lagée talindungi droe. Geuyue peuaman awak nyoe lagée tapeuaman aneuk droe. Meunyoe hana, Islam nyoe goyang. Meunyoe hana tapeuaman, Islam nyoe reuloh. Artinya akan timbul keretakan di dalam aturan Islam. Pakon, ya Rasulullah? Dikarenakan nanti mereka rapuh, nanti mereka tak punya kekuatan, nanti mereka tak bisa mempertahankan diri. Akhirnya mereka lari daripada Islam. Mereka mengkhianati Islam dengan para musuh-musuh Islam. Awak nyoe teungoh itamong Kristen gara-gara gasien. Awak nyoe itamong Kristen teungoh gara-gara awak nyoe deuk-deuk droe. Jih itamong dalam Kristen teungoh ataupun itamong dalam agama laén, ataupun hana itamong dalam Kristen, jih nyoe akan dimeukat sabe, imeukat sabu-sabu, imeurampok, ipeungeut gob, nyang inong-inong, nauzubillah, nanti akan menjadi wanita murahan karena hidup mereka tak punya kehormatan. Pakon hana terhormat? Karena tak punya ilmu agama. Pakon hana terhormat? Karena awaknyan hana soe dampingi dengan bekal menjaga agama. Kenapa tak ada? Karena orang tuanya telah meninggal kembali kepada Allah. Karena yah ka hana lé, awak nyoe jeuet keu aneuk yatim. Aneuk yatim adalah aneuk yang paling mulia di sisi Rasulullah. Allah Taala juga neupeumulia, neuyue lindong. Hana talindong awak nyoe, tanyoe nyoe pengkhianat. Malam nyoe, bék lé peugét droe keu pengkhianat. Lôn yue duek ureuëng droeneuh inoe ikeue lôn. Nyoe na tugaih tanyoe ikeue nyoe, walaupun kon singoh. Nyoe Jumadil Awal hampir berakhir. Jumadil Akhir di depan mata. Jumadil Akhir, Rajab, Syakban, 3 buleuen treuk. Ka han ék tacok mandum lagée sak nyoe, tapi ék. Nyang bék takhianat. Meunyoe jeuet droe keu, meunyoe tapeugét keu pengkhianat, tapi han ék. Mak, nyang na dalam kemukiman nyoe, nyang na dalam gampông nyoe. Nyoe malam nyoe aneuk yatim kon saboh gampông tacok, na padum-padum boh gampông. Maka saya berterima kasih untuk para pemuda. Ureuëng droen ka neurespon. Makanya adak beurangkaban hana sehat, adak beurangkaban leumoh, adak beurangkaban hék. Lôn han lôn jeuet peugah hék, karena lam donya nyoe kon teumpat peugah hék. Donya droe keudroe hék, ureuëng duek lam donya memang hék. Soe nyang hék duek lam donya? Beurangkasoe donya nyoe hék. Tanyoe ureuëng Islam hék, kafé leubeh hék lom. Ijih hana iéh-éh bak ipeusapat keukayaan dunia. Itanyoe ureuëng Islam, tapeugah droe hék, maka nyan itu keubohongan. Tanyoe geupeugah lé Allah Taala hana geupeuhék inoe. Tanyoe geuyue jak lumpang mantong. Teumpat geutanyoe kon di sinoe mak di dalam syeuruga. Ayah geutanyoe kon Iblih, nek geutanyoe adalah Nabi Adam, nek inong geutanyoe Siti Hawa. Kedua-duanya adalah penduduk yang ada dalam syurga. Tanyoe nyoe lam tuboh teuh mandum. Nyoe mandum tanyoe nyoe na darah Nabi Adam sajan teuh. Nabi Adam geucipta lé Allah Taala dalam syurga. Maka jangan pernah kita bercita-cita untuk kembali ke neraka. Neraka nyan kon teumpat geutanyoe. Neraka nyan adalah teumpat Iblih. Iblih geucipta lé Allah Taala dari neraka dan akan dikembalikan lé Allah Taala dalam neraka. Jangan bodoh. Bék peubangai-bangai droe. Phon ilée hana bangai. Dudoe Teungku barô bangai. Pakon bangai? Karena hana soe peutoe iéleumé agama. Karena hana soe jok keukuatan bak geutanyoe. Mak tanyoe dalam keadaan rapuh, lahé geutanyoe juga dalam keadaan tak bertenaga. Siapa salah? Salah orang yang menerima geutanyoe. Bék peusalah Allah, karena Allah lheueh geujok na geujok peurintah. Pakon tapeutuwoe-tuwoe droe, pakon tacoba-coba tanyoe tameulumpoe ata nyan hana tateupeue. Peue neupeugah lé Allah? Nyoe mantong bah thot. Aneuk nyoe nyang that nyoe tadong inoe. Dan meunan tiep aneuk-aneuk yatim bak teumpat laén. Allah Taala geutitip aneuk nyoe bak ayah. Tapi ayah jih ka geucuba lé Allah Taala geupuwoe bak thot. Tinggai mak, ka geupuwoe bak Allah. Tinggai mak inoe lam donya. Aneuk yatim ngon ureuëng inong janda, mereka sama-sama rapuh, mereka sama-sama leumah. Mak jih geukheun fakir miskin karena hana lé lakoe. geukheun deungon fakir miskin. Jih geukheun deungon yatim, karena hana lé ayah, inong ataupun agam, sama. Bermasalah mandua, meunyo hana soe lindungi. Meunyo awak nyoe hana tapeureumeun, awak nyoe dikhianat deungon. Meunyo bak masa Rasulullah, Rasulullah neupeugah, meunyo awak nyoe hana tapeutimang, nyan awak nyan teungoh dimeugabong deungon musoh. Ipeuculok lé kafé nan teupeue. Nan teungoh ikheun lé kafé keupada Rasulullah, "Yah kah maté gara-gara ijak muprang? Soe tukang pakat muprang yah kah?" "I Muhammad." "Nyan lheueh maté yah kah, harta ayah kah ka abéh ipeuabéh lé awaknyan." Nyan keuh nyan Islam. Ka ngieng lheueh maté yah keuh, 'et na peujuangan nyan. Awaknyan icok keunikmatan, imeuseunang-seunang, imanoe deungon darah yah kah. Nyoe ikheun lé kafé bak aneuk yatim. Meunyo beurôh jih meunan ikheun, uroe nyoe laén lom ikheun. Peue ka duek dalam Islam? Putra na keu ikah, ma keu sakét, adoe keu peureulée péng, adoe keu deuk i rumoh. Nyoe pat barang kapeubloe, ngat jeuet kapeugon rumoh. Nyan keuh jeuet ureuëng teujeubak iéleumé agama geutan. Makanya Allah Taala geupeugah dalam Islam, neupeugah dalam Al-Quran, "Ya ayyuhalladzina amanu, ittaqu law taraku dzurriyyatan dha'ifah wa khafu 'alaihim walyaqulu qaulan sadida." Nyan dubnan teugas geupeugah lé Allah Taala, pakon tapura-pura hana muphom. Tanyoe tapeugah droe teuh ureuëng meuiman. Rukun iman salah saboh peucaya keupada Al-Quran. Padum boh ayat Al-Quran nyang ka neumuphom, na umu ka 40 thon sapo karab maté tawoe bak Allah. Seukian lama geutanyoe tapeugét acara nyoe. Hampir saban tahun acara lagée nyoe tanyoe lakukan. Tetapi berapa ayat sudah yang sudah kita pahami? Peue geutanyoe hana takalon? Lam Quran Allah Taala neupeugah, "Ya ayyuhalladzina amanu la takhunu 'alallah wa la 'ala rasulillah wa la takhunu 'ala amanatikum wa antum ta'lamun." Nyan hana muphom cit. Ci jak ék beuet mandum. Peue malam beuet jak beuet. Inong jak beuet, agam jak beuet. Meunyo hana, lagée nyang ka tangieng keujadian. Lagée nyang ka neukalon keujadian. Inilah yang diistilahkan dengan pengkhianat. Mereka menyakiti agama Allah karena tak paham. Kenapa tak paham? Ayahnya meninggal padahal dia belum punya ilmu agama. Awai meuninggai yah, sehingga jih hana soe jak jok beuet, hana soe peurunoe agama, hana soe peurunoe iktikeuet, hana soe peurunoe tauhid, hana soe peurunoe fiqah, hana soe peurunoe ileumé akhlak. Akhirnya mereka menjadi penjahat. Ibeudôh aneuk yatim diupat gob singoh watée rayeuk. Ibeudôh aneuk yatim icok ata gob singoh watée rayeuk. Karena ayah ka meuninggai. Pakon icok? Karena hana habéh icukue kiban aturan nyang na dalam Islam. Soe salah? Salah pengkhianat. Soe pengkhianat? Geutanyoe uroe nyoe nyang ka balek-balek nyoe geuanggap pengkhianat meunyo awak nyoe hana teulindungi. Maka, lôn bunoe lôn peuleumah bak ureuëng droe na pergerakan BMU. BMU nyoe mak saboh wadah untuk melindungi kehidupan yatim piatu, kehidupan fakir miskin, ubé mampu nyang na inoe ilée bék tatarget jiôh di Aceh. Padum boh rumoh ka tapeugét, barô 40 boh nyang ka lheueh, na padum-padum boh nyang teungoh tapeugét. Dan lôn malam nyoe lôn pakat ureuëng droeneuh, bunoe silapeh ka lheueh takeurija, cuman nyoe bék dit that pahala panitia, bék dit that pahala aneuk droeneuh. Allah Taala ka lheueh neupeugah dalam Al-Quran, bék dit that pahala droeneuh nyang ka trok neujak keunoe mandum teuh. Maka saya kembali lôn ingatkan untuk diri lôn, usikum, aku berwasiat bak ureuëng droeneuh banmandum, karena lôn malam nyoe adalah khatib, neuyue peugah haba malam nyoe bak lôn. Maka yang namanya khatib, sebagaimana perintah Allah bak Nabi Isa nyang tapeugah bunoe, neupeusan lé Allah Taala bak Nabi Musa, "Hai Musa, bék kameungon ngon hamba lôn. Meunyoe lheueh kameungon ngon jih, jiôh kah ngon lôn." Nyan bék kameuturi tadi. Göt ka udeb sidroe keuh, daripada lheueh kameuturi ngon jih, katuri jih tuwoe keu lôn. Dudoe geukheun lé Nabi Musa. Lheueh geudeungoe beurita nyan bak Allah, geukheun lé Nabi Musa, "Mulai uroe nyoe, mandum jeuet keu ngon lôn, dan mandum jeuet keu musoh lôn, tergantung bagaimana tingkah pola kalian. Siapa pun akan menjadi saudara lôn, walaupun kon syedara ma ku, walaupun kon darah yah ku, tapi nyan syedara lôn," geupeugah lé Nabi Musa. "Meunyoe ngon kumeuduek-duek ngon awak kah, meutamah toe lôn deungon Allah. Teutapi meunyoe lôn kuduek ngon awak kah, jiôh lôn deungon Allah, Allah hana geu-eu lôn, bék kameuturi kah ngon lôn, kareuna lôn hana reuncana kumeuturi ngon kah, kareuna kah musoh Allah, musoh Allah adalah musoh lôn." Nyoe nyang muda-muda beumeuringon tanyoe lheueh acara nyoe. Nyoe kameuduek-duek, bék rugoe, bék kapeuklik lé Nabi Muhammad. Ka seb taklik syedara meutuwah. Rasulullah begitu sayang kepada umat. Lôn até lôn deungoe geumeulagu Imum, Teungku Imum John. Geumeulagu Teungku Sarjani. Leumah lôn. Peue treuk nyang leumah lôn, geuceuritakan keuhidupan Rasulullah, nasab Rasulullah. Maka, meunyuet-nyuet até ulôn. Nyang peurtama, até lôn deungoe, walaupun geupeusingkat dalam nazam, Rasulullah 4 bulan dalam kandungan, Rasulullah meuninggai ayah. Lahé Nabi hana geuturi ayah. Dubna peudeh. Aneuk yatim paleng weueh dalam donya nyoe, aneuk yatim nyang hana teu'oh wajah ayah. Ayah na, tetapi hana pernah tergambarkan bagaimana bentuk ayahnya. Weueh that. Meunyoe geutanyoe uroe nyoe mangat na foto peulami. Meunyoe na aneuk yatim nyang meuninggai yah dalam kandungan ataupun meuninggai teungoh manyak, teungoh manyak jih meuninggai yah. Watée ka rayeuk itanyong, "Mak, ho mak ayah lôn?" Neujaweueb, hai tanyoe ureuëng Aceh ka na jawaban droe teuh. "Neuk, ayah droe keuneuk ka geujak beuet." "Pat geujak beuet neuk?" "Jiôh that-that." "Pajan geuwoe neuk?" "Até ka rayeuk kah teungoh geuwoe." "Nyang teuh ayah lôn neuk, nyang teuh ayah lôn mak?" "Nyan nyang bak foto nyan, nyoe foto ma, nyoe foto ayah." Icok foto nyan lé aneuk yatim ipeuduek ateueh dada. Na rasa hai droeneuh tanyong. Ilôn mak kureumpok rasa. Walaupun meuninggai yah ku ka rayeuk, tapi kureumpok rasa tanyong. Watée ka trok-trok mak meugang, adék-adék lôn teutahe-tahe, nyan lôn rasa. Lôn cok foto yah lôn, lôn kalon. Ya Allah, nak mandai kata na ayah lôn, walaupun hana eungkot sie di rumoh, ya Allah, teutapi lôn na ayah. Uroe nyoe, ya Allah, serba salah. Ayah lôn hana sajan, beulanja sajan lôn juga hana. Mak lôn ureuëng gasien. Maka peunderitaan nyoe meutamah-tamah. Lôn cok foto yah lôn, lôn peuduek ateueh dada. Saya cuma bisa menangis, menangis, dan menangis. Nyang beungéh that Allah, rhot ie mata aneuk yatim. Nyang beungéh that Rasulullah, rhot ie mata aneuk yatim. Maka aneuk yatim nyan jih hana peureulée teupeue hana, nan mantong aneuk miet. Peue treuk nyang ieu jih ilakée, ilakée bak mak. Nyang keujeuet bék neubloe barang kapeue keu aneuk droeneuh ieu lé aneuk yatim, meunyoe kriet bék neupeuleumah. Kriet ka seb ngon brok nyan. Kriet nyan peunyakét, ka seb ngon brok nyan. Bék neutamah peuklik aneuk yatim. Meunyoe aneuk yatim ka iklik iwoe rumoh ipeugah bak mak, "Mak, ilôn meunyoe hana neubloe lagée po pulan jih, lôn hana kuwak beuet lé, lôn hana kujak sikula lé." Mak aneuk yatim bék ilée keuneuk bloe ata nyan meubreueh hana i rumoh. Maka alhamdulillah, untuk para pemuda malam nyoe nyang ka tajok breueh saboh sak, maka bergabunglah dengan orang-orang yang sedang berjalan. Tanyoe nyoe teungoh tawoe dalam syeuruga, nyoe teungoh taceumeucah, jalan dalam, jalan woe mantong. Walaupun uroe nyoe seupôt, jalan woe dalam syeuruga hana geupinah lom lé Allah. Seulama mata uroe gohlom iteubiet rot barat, seulama mata uroe mantong iteubiet rot timu, masih ada kesempatan, masih ada jalan. Jalanilah, berjalanlah dengan sekuat tenaga.